keujadian awak droe keuh. Jinah beujeuet, hana beujeuet. Di mana? Tunggu juga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyang na teuga di aneuk miet, ma aneuk miet na teuga. Nyan cit sigoe teuk tajaweueb saleuem supaya bèk talo geutanyoe ngon aneuk miet. Na pakat? Ikah siga pakat, mak kah? Nyoe meunyoe lagèe nyoe tajaweueb saleuem, ilôn hana seumangat nyoe. Jadi ci beuseumangat sigoe. Ya, jadi meunyoe na nyang likot nyang hana pat duek ataupun kureueng teumpat dong, mungken jeuet tamong keunoe ukeue aju, neupeunoh keunoe. Nyang peugah haba jiôh-jiôh that, jih sang-sang hana geudeungoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sadaqallahul azim. Puji dan syukur marilah sama-sama kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang pada malam hari ini telah memberikan rahmat dan karunia kepada kita, sehingga di malam hari ini kita telah dapat sama-sama duduk di tempat yang berbahagia ini, guna dan tujuan untuk sama-sama kita dengarkan mau'izah tentang kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, selawat berangkaikan salam mari sama-sama kita sanjung sajikan ke pangkuan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah membawa kita dari alam kebodohan menuju alam yang berilmu pengetahuan, dari alam jahiliyah kepada alam yang Islamiyah. Hana tuwoe kepada ulama-ulama mutaqaddimin, ulama-ulama mutaakhirin yang muktabar, juga para sahabat beliau sekalian. Teungku-teungku, yang terutama sekali penghormatan ulôn tuan kepada Bapak Camat nyang ka berhadir, penghormatan ulôn tuan kepada Bapak Geuchik, penghormatan ulôn tuan kepada Teungku Mukim, penghormatan ulôn tuan kepada Pak Camat, Pak Camat nyang laén nyang na hadir, kemudian kepada seluruh Bapak Geuchik, kepada Bapak Danramil, kepada Bapak Kapolsek, kepada tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, dan kepada tokoh-tokoh masyarakat, kepada panitia penyelenggara, dan kepada hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Teungku-teungku, bak malam nyoe, beutôi lagée Bapak Geuchik peugah lôn tuan, gampông nyoe lewat sabe, tapi barô nyoe lôn piôh. Ban lôn kalon ureuëng lam gampông nyoe luar biasa ramé rupa jih. Rupa jih di sampéng nyan, di keue gampông hana rumoh, u dalam rumoh mandum. Lôn pike hana ureueng. Di dalam rupanya ramé ureueng, jadi hana peugah-peugah rumoh ikeue jalan. Nyoe ka göt. Jadi aneuk miet tanyoe seulamat hana toe that ngon jalan. Lheueh nyan di gampông nyoe aneuk miet ikeue. Menandakan di gampông nyoe ramé aneuk miet. Berarti gampông nyoe harmonis antara ayah dan mak. Hai produksi nyoe berjalan terus, oh. Alhamdulillah. Lôn galak, lôn galak nyoe gampông le aneuk miet, berarti gampông nyoe harmonis. Nyang keujeuet pineung nyang lôn kalon ka kureueng inoe. Kureueng energi. Lôn tuan, meunyoe nan lagèe bak spanduk Haji Sudirman, meunyoe nan nyang ka biasa droeneuh turi mungkin Haji Uma. Haji Uma nyang sering neukalon bak TV nyang ba-ba parang. Man tanyong malam nyoe Teungku Haji na neuba parang, meunyoe nyoe siat hana, nyoe peureulèe na. Peue na peureulèe parang? Ha, meunyoe hana bèk peugah-peugah haba beuh. Duek. Karena meunyoe peugah-peugah haba, Haji Uma tarék parang. Haji Uma nyang biasa neuturi bak filem, ma geutanyong lé Teungku Geuchik bunoe, "Hai Teungku Haji, hana neuba andok lé gob?" "Keupeue andok bak manoe?" Meunyoe lôn, lôn mé andok, lôn mé bajèe cak ansa nyan, lôn ék tangen nyoe ka keunoe u lampôh. Jadi, bagaimana ka neukalon lôn tuan nyoe adalah lakoe Kak Bungsu. Pakon neukhém ilèe? Oh, memang Kak Bungsu nyan hana göt. Göt peue? Göt glah teuh. Bèk neukalon di Bungsu. Neukalon produksi. Yusniar nyan aneuk kamoe. Neukalon keuban meurakit. Walaupun ayah ngon mak hi kaso, tapi aneuk neukalon Yusniar. Kan cukup tari, mandum mabök. Maka jih, trok bak Italib galak ka lôn tu. Nyan aneuk nyang lagak. Jadi mudah-mudahan ada ayah hana tari, namun aneuk tari. Ada ayah hana ganteng, namun aneuk ganteng. Ya, bah. Jadi, malam nyoe, lôn tuan, lôn langkah keunoe untuk sedikit memberikan cerahan atau taulang-ulang kembali tentang kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namun, agak sedikit kaget lôn tuan, yang terjadi di gampông nyoe, kebiasaan jih di gampông laén awai mulod dudoe dakwah. Nyoe awai dakwah dudoe mulod. Tapi hana peue-peue, sabab dakwah nyan beurangkajan jeuet. Justru mungkin keinginan geuchik awai tadakwah ilèe supaya ureueng peugöt mulod seumangat. Nah, nak tapeugah ilèe keutamaan mulod. Meunyoe biasa, padub boh bungkôh meunyoe biasa khauri? Padub? Padub nyan? 10 boh bungkôh. Dumnoe ureueng 10 boh bungkôh. Hana khauri. Peuteupeu tingkah peugah laén. Jadi, alhamdulillah, mudah-mudahan dengan acara malam nyoe, seumangat takhanduri mulod. Teungku-teungku, hadirin wal hadirat, ma'asyiral muslimin yang dirahmati Allah. Allah Ta'ala neupeugah lam Al-Qur'an, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sesungguhnya bak Nabi nyan kana contoh teuladan nyang gét keu geutanyoe. Berarti Nabi nyan adalah contoh suri tauladan yang baik untuk kita ikuti. Mengapa Allah meminta kita dan menyuruh kita untuk mengikuti contoh teladan kepada Rasul? Karena Rasul adalah hamba Allah, karena Rasul adalah pesuruh Allah, karena Rasul adalah perwakilan Allah yang diutus ke dunia ini untuk membawa agama Allah. Teungku-teungku, hadirin, hadirat kaum mi dan kaum ayah nyang lôn tuan muliakan. Ureuëng-ureuëng nyang cinta kepada Rasulullah, ada beberapa hal. Ureuëng-ureuëng nyang galak kepada Rasul, ada beberapa hal. Yang pertama, dia sangat mencintai Rasulullah dan sering menyebut-nyebut Rasulullah. Ureuëng-ureuëng nyang cinta kepada Rasul, ureuëng nyan saling sering menyebut Rasul. Namanya cinta, kalau sudah cinta, kita sering menyebutnya. Ureuëng galak pasti sering teusebut. Lagée contoh ureuëng meucewek. Na ureuëng meucewek inoe? Soe? Cit nyoe jaroe. Soe, ya? Soe, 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 jaga peugah lagée nyoe. Soe, soe. Droe keuh. Droe keuh pane cewek, cewekan, cawan ék. Ureuëng-ureuëng neukalon, meunyoe ka galak, galak, tapi cinta, ka cinta, kalau sudah cinta, itu tidak ada rasa takut. Cinta ke Nabi, apa pun yang diminta untuk merayakan lahé Nabi, itu tidak berat. Tidak berat. Teuma na cinta bak geutanyoe? Nah, bak soe hidup cinta? Bak geutanyoe. Sabab geutanyoe keu robot. Rasa cinta pasti ada pada makhluk yang bernyawa, takkan hilang selamanya sampai datang akhir masa. Renungkanlah. Jeuet lagée nyan lagu. Hai peue han jeuet lagu pri. Cinta. Maka jih ureuëng-ureuëng nyang dimabuk oleh cinta, ureuëng nyan tuwoe. Putôh cinta brat, jatoh cinta brat, jatoh cinta leubeh teurasa meudeurita daripada jatoh dompet. Meudeurita kareuna putôh cinta leubeh sakét daripada putôh kolor. Nah, inoe ureuëng nyang putôh kolor. Putôh kolor bak traweh na. Alias rhot kolor bak traweh. Putôh cinta brat. Maka jih meunyoe ka cinta nyan, beurangkapeue tatem. Mak teuka taturi. Maka jih taeu ureuëng-ureuëng banyak nyang korban cinta. Pakon? Korban cinta putôh, jipeuputôh lé kekasih, lalu bunuh diri. Diyueb bak doge. Bunuh diri terjun ke sungai. Bunuh diri minum Baygon. Putôh cinta. Sakét. Sakét that-that. Meunyoe mantong meucewek, meunyoe kon meucewek ka meukawen, pane na cinta lom. Dua goe paké ka meucre. Nyoe teungoh jatuh cinta, bang. Adék hawa boh mamplam, bang. Patéh meukat boh mamplam, ilok sukon. Pajan jak mita, jinoe, bang, plueng ulok sukon. Karena cinta. Bang, adék cukôp hawa mi, bang. Pat meukat mi, dek, keudè ulok nga. Malam nyoe malam Jumat, dek. Itulah untuk membuktikan kesetiaan cintamu padaku, sayang. Tapi, dek, nyoe kon malam Jumat, alèh nyan nyoe kon mi deh kon le jrat. Soe yo neupeuburông atau keu le, untuk membuktikan cinta droe kepada lôn. Geutanyoe burông-burông kan yo teuh. Padahai meunyoe geujak lé ma, peumaté nyang geujak. Gab, ka bloe ubat nyamok siat. Peue mak, ka bloe ubat nyamok siat. Han tajak jak mak malam Jumat. Pakon teuma malam Jumat? Jrat mak. Burông, nyan teupeu burông. Ha. Hai han maté keu ngon burông ka jak siat. Hai kujak jak mak, kujak jak. Yo ku burông. Ka bloe siat hai gam hai ubat nyamok, geuthai jai nyamok. Idroeneuh geuthai sibok, neuéh laju keudeh, hana ureueng maté ka nyamok. Beutôi? Maka jih sang-sang ka jeuet keu mak ateueh nyan. Tameucewek nyan pih ka lheueh tameukawen. Meucewek, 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 meucewek. Sabab kheun ureueng tuha, mamplam tiam mangat tatek-tek, mamplam gulèe talheueh ngon sira. Bak tameukawen mangat meucewek, geutanyoe tan hék mita beulanja. Ateueh saboh pucôk 5000, dua boh siplôh. Meunyoe neucok lhèe boh, bonus saboh. Jadi, putus cinta nyan brat. Kecintaan itu membuat kita terlena. Kecintaan itu membuat kita berani. Kecintaan itu membuat kita tidak sadarkan diri. Kecintaan itu terasa ringan apa pun yang kita kerjakan. Sehingga banyak-banyak orang yang dilanda putus cinta menderita. Putus cinta hampa dunia ini. Ke mana aku pergi? Hampa duniaku. Nyang jih aneuk-aneuk ABG le nyang galau. Aneuk-aneuk ABG le nyang frustasi, putus cinta. Paké ngon mak nyang hana arti. Geudhôt lé mak han diklik, geupoh lé mak han diklik. Tapi putus ngon cewek nyan leubeh sakét. Sang-sang donya kiamat. Donya kiamat. Maka jih nyan cinta buta. Cinta yang benar adalah cinta kepada Rasul. Cinta yang benar adalah cinta kepada Allah. Apa ureueng nyoe geutanyoe menjadi pengabdi-pengabdi cinta. Cinta terhadap siapa? Cinta terhadap kekasih, cinta terhadap cewekan, cawan ék, cinta terhadap darling, I love you, I love you too, I love you full, darling. Oh, my honey. Nyang keujeuet watèe takalon aneuk-aneuk ABG jinoe, aneuk-aneuk remaja jinoe, leubeh yo keu cowok daripada keu yah. Padahai nyang peulahé mak, nyang mita bu, nyang bi pisang, nyang bi susu, yah ngon mak. Tapi uroe nyoe menjadi pengabdi cinta. Pengabdi cinta. Nyang keujeuet lagèe ureueng gampông lôn, putôh cinta na hana pajoh bu 3 minggu. 3 minggu hana pajoh bu. Pakon hana pajoh bu? Demo cinta. Gob biasa demonstrasi, jih demo cinta. Idong bak keupalang mon. Geutem tinggai lom. Tanyoe ka abéh berkorban segalanya. Pakri keu nasib lom. Klik. Nyang meudah hai mai maté hai klik. Ya hai maté hai klik. Tapi meunyoe ditinggalkan kekasih, klik. Cinta buta. Ikheun lom, kira ida bak palang mon. Ko ikheun. Kemarin engkau masih ada di sini bersamaku menikmati rasa ini. Gimana? Kini sendiri di sini mencarimu, tak tahu di mana. Moga tenang kau di sana bersamanya. Rupanya cek kudung mangang. Dah. Klik, oh, di mata. Maté, maté tan taklik. Tantang jih nyang ibu. Ini adalah cinta buta. Maka cinta kepada Rasul bak malam nyoe ingin taungkapkan. Rasa cinta kepada Rasul beuleubeh daripada cinta keu cowok. Cinta kepada Rasul. Apa ciri-cirinya orang cinta kepada Rasul? Cinta kepada Rasul itu orang banyak berselawat dan menyebut nama Rasul. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Nyan seulaweuet keu Nabi. Na tom kamoe seulaweuet keu Nabi nyan? Na, na tom. Pajan? Na salatullah bak seumayang? Na salatullah bak seumayang? Putra na, kui mudah nyan kui lagèe nyan. Hana tom pih gurée lôn. Bismillahirrahmanirrahim. Waladdallin. Amin. Salatullah, salamullah. Tidak Jepang tu apa tu dari ilmu. Hana lom. Hana nyang hai ureueng seumayang. Geukheun salatullah, salamullah. Ubak seumayang. Hadirin ma'asyiral muslimin, banyak hal yang bisa kita lakukan untuk berselawat kepada Nabi. Assalamu alaik, assalamu alaik, assalamu alaik, alaika ya habibi. Assalamu alaik, alaika ya habibi. Na tom gampông nyoe? Na tom? Hana. Masya Allah. Na tom ka deungoe? Pajan? Bak lôn? Bah. Hai mulod di thon tiga nyoe, kubati ka deungoe watèe mulod nyak nyoe. Beujujur keuh. Beutôi nyan? Adam jadi hana mulod, jadi hana seulaweuet. Allahu lé, Allahu lé, ni'ma wali, mulai, mulai, sallu ala hadzan nabi Muhammadin, Allah sallu alaihi. Wulidal habibu wa khattuhu mutawaridu, mulai, mulai, wan nuru min wa jannatihi yatawaqqadu, Allah sallu alaihi. Nyan seulaweuet bak zikir. Ha, nyan irama-irama awai. Meunyoe irama barô, jeuet-jeuet. Allahu lé, Allahu lé, Allahu lé, ni'ma wali, ni'ma wali, mulai, mulai. Sallu ala, sallu ala hadzan nabi Muhammadin. Muhammadin, Allah sallu, sallu alaihi, wulidal habibu wa khattuhu mutawaridu, mulai, mulai, wan nuru min wa jannatihi yatawaqqadu, Allah sallu alaihi, Allahu lé, Allah, Allahu lé, ni'ma wali, mulai, mulai, sallu ala hadzan nabi Muhammadin, Allah sallu, sallu alaihi. Nyan peue irama? Peue irama? Irama iwak peyek. Irama iwak peyek. Nyang kheun toh? Betul. Betul juga. Iwak peyek, iwak peyek nasi jagong, wajah jelek, wajah jelek hi kurungkong. Iwak peyek. Dua lima, jeuet, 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 iramanya jeuet, silakan. Up to you. No problem. Jeuet. Nyang hanjeuet, nyang hanjeuet meunoe. Allahu lé, oh, oh, Allahu lé. Nikmat wale, oh, aduh, mulai-mulai. Sallu ala, asik ala reggae. Muhammadin, ayat-ayat, saleh aloi. Geutakat lé Teungku Imum, boleh le Palembang. Hanjeuet. Ha? Hanjeuet. Hanjeuet main-main. Meunyoe irama, silakan pakai irama. Ya. Nyang keujeuet, harus sering-sering, harus saling-saling baca zikir tentang Rasulullah. Maka orang-orang yang cinta kepada Rasulullah, orang-orang itulah yang akan banyak menyebut Rasulullah. Hikmah jih pun, Teungku Haji. Orang-orang yang saling berselawat kepada Rasulullah, orang itu akan dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa Taala. Soe-soe nyang meuseulaweuet keu Nabi, ureuëng nyan akan geupanyang umu. Na pakat geupanyang umu? Ék na panyang? Peue jeuet hai gata umu? Panyang umu nyan jiôh udeb. Panyang umu bisa dipersepsikan dua macam. Bisa berkah umu dan bisa panyang umu. Berkah umu artinya, dengan umu nyang nit pih hana le dosa. Kan maken le umu, maken le dosa. Maken le umu, maken le dosa. Na keunoe? Maken le tuha, maken le umu, maken le dosa. Maken tuha, maken le dosa. Tuha-tuha panas, maken tuha, maken panas. Ureuëng tuha jinoe maken le umu, seumaken tuha, maken le dosa, nyan hana beureukat umu. Hana beureukat. Ureuëng-ureuëng nyang beureukat umu adalah ureuëng-ureuëng nyang bisa menggunakan umu bak jalan Allah. Barakatan umur, barkah umu. Beureukat umu. Barakatan fi rezeki. Barakatan umur. Ya. Seulamat dunia akhirat. Itu dah mulai bak Allah beubeureukat umu, beubeureukat rezeki. Beureukat umu artinya umu geutanyoe walaupun udeb 60 thon, ban 60 thon nyan lam ibadah, nyan beureukat umu. Kon maken tuha, maken tuha, maken maksiet, maken tuha, maken maksiet. Ladôm ureuëng tuha takalon tuha, ka tuha, ka utok krok-krok, hana sadar, mantong maksiet. Seumayang tan, puasa han, teudeung, keujeuet hana puasa tuha, cirét ku. Na ureuëng tuha nyoe puasa cirét. Watée teungoh bang, watée teungoh seumayang, geuh nyan hana geuseumayang. Aduh, balek rukoh ôn. Teungoh bang, teungoh na geureupoh manok. Teungoh bang, teungoh ngon kaméng geuh nyan. Ha, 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 tamong, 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 tamong. Gobnyan laju tiga lam uleue. Gobnyan ikot kaméng tu. Nyang keujeuet na ladôm ureuëng tuha nyang ka tuha, tapi hana sadar droe. Nyang keujeuet keu lé pepatah meunan keu. Reuloh ateueng, wab ié raya teuga paseueng. Reuloh beunteueng leumo kadang rot nan jiplueng. Keupeue tuha ôk ka putéh, meunyoe iman mantong lipéh, tuha panah maken tuha maken gana. Ladôm tuha galak raya lirik pandang. Ngieng nyang tari teuhing gusi mata mandang. Pantang geungieng bibi mirah, umu yahwa sang 18, tuwoe mawa, tuwoe cucoe nam beureukat. Bék hai yahwa peuék layang teungoh sinja. Abéh beuneung theun angén hana. Apalagi gigoe gusi tinggai gamba. Gaki siblah racun langkah tinggai donya. Cok ija krong, wahé yahwa, neudong bagah, lam musala, jalan taat beukai tawoe alam baka. Cok ija krông, wahé yah wa, neudong bagah lam musala, jalan taat beukai tawoe alam baka. Ladôm ureuëng tuha hana sadar. Ka tuha, tapi mantong lagée ABG. Nyang agam, nyang inong pih meunan. Ureuëng tuha, umu ka 70, li mantong pakai. Pakai cilak lom. Pakai cilak, pakai cilik. Udah pakai lagée bah mata krông. Dua boh plôk li gohlom bri. Beudak habéh dikhan tronton. Udah dompol lom. Sabab ureuëng tuha gura hana lé teuôt ka trok ceumaru sapi. Nyan memang ureuëng tuha. Riwang bak dasar, ternyata orang-orang yang cinta kepada Rasulullah, orang itu akan menyebut-nyebut Rasulullah dan berselawat kepada Rasulullah. Bukti cinta bak uroe nyoe, bukti cinta bak uroe nyoe, ci buka HP masing-masing, na seulaweuet Nabi lam HP. Soe na seulaweuet Nabi, salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Na bak HP? Na? Pat, ci mé keunoe. Bobi péng jinoe. Oh, 7.000 teungoh. Keupeue le that, apakah kaya keuh? Na nyak 7.000 teungoh hadiah, na? Pane. Lam HP mak keuh na? Lam HP mak keuh na? Hana cit. Di batat mak droe. Seulaweuet dah. Tapi meunyoe lagu laén na ya. Kamu lagi cantik na? Kamu lagi cantik na? Na, na. Gata ka bela tu. Dia kata kok angkat jajan tengok. Nyoe. Maka neukalon teuk uroe nyoe, uroe nyoe tapeugah droe teuh cinta kepada Allah, cinta kepada Rasulullah, toh bukti. Na tameuseulaweuet ada bak HP na, nyan bukti cinta kepada Rasulullah. Nyang keudua, ureuëng-ureuëng nyang cinta kepada Rasulullah lom, ureuëng-ureuëng nyang menyukai sejarah Rasulullah. Ureuëng-ureuëng nyang menyukai sejarah Rasulullah. Rasulullah adalah aneuk daripada Abdullah. Ayah Abdullah soe? Ayah Abdullah soe? Pui saleh tu. Ayah Abdullah soe? Abdul Muthalib. Kok saleh? Saleh ngon Taleb beda. Betul nak mawo. Abdul Muthalib. Dan dasar daripada ayah Muhammad adalah Abdullah. Sigohlom lahé Nabi Muhammad, awai dilée lahé ayah na. Soe awai lahé ayah Nabi ngon Nabi? Mantong warah. Abdullah, sigohlom lahé Rasulullah seorang pemuda yang tampan rupawan. Abdullah, seorang pemuda yang sangat disukai ketampanannya, kesopanannya, anggun bersahaja, sopan santun dan ramah orangnya. Sehingga pada satu saat Abdullah adalah merupakan anak yang paling tuleuet daripada Abdul Muttalib. Nyoe sigohlom cerita Rasulullah. Ayah daripada Nabi Muhammad, Abdullah, aneuk yang paling tuleuet daripada Abdul Muttalib. Maka kewajiban di saat nyan di kaum Quraisy pada waktu itu, ketika na aneuk di ateueh 10 boh, nyan payah sie saboh. Payah sie saboh. Kebetulan dibuatlah undian di antara saudara-saudaranya, di antara saudara-saudara Abdullah, dibuatlah undian. Ketika diglok-glok, diglok-glok undian, watée geureu undian nyan Abdullah keunong, keunong sie. Abdullah keunong, Keunong sie, kan Abu Lahab, Abu Lahab. Dan Abu Lahab apa? Glok, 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 gluk, gluk, gluk. Lagèe ureueng glok, glok arisan. Na kajak nyak bak arisan? Na kajak bak arisan? Na. Peubuet keu kah ureueng inong nyan. Nyoe arisan ngeumé kah kana na cok péng tu. Peugah bak yah tu. Gluk, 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 pram lom. Buka Abdullah. Abdullah lom keunong sie. Gluk, gluk, gluk. Plak. Abdullah lom. Ka lom. Abdul Muttalib sangat sayang kepada Abdullah. Keuban cara? Keuban cara Abdullah bèk geusie karena wajahnya sangat tampan, ureueng nyan sangat santun. Dan Abdul Muttalib sangat sayang kepada Abdullah. Keuban cara? Ka keuboh watèe nyan, jaklah bak ahli nujum untuk mita huköm, mita cara. Keuban cara jak keudeh bak ahli nujum. Trok bak rumoh ahli nujum. Ahli nujum, na lôn tuan. Peue na haba? Meunoe Pak Ahli Nujum. Nyoe ka meukarat. Peue meukarat? Watèe tarek undian bunoe, sebagaimana geutanyoe keubiasaan, tiep-tiep na aneuk 12 boh, payah sie saboh. Jadi keuban cara? Nyoe idola keunong sie, peue keuban cara? Maka hana sie ju, oh, no. Jangan macam-macam, jaga mulutmu. Maka keuban cara? Hai cara keunan bak droeneuh. Bukan. Meunoe. Karena persembahan bak watèe nyan harus sie. Ka keuh? Na cara keuh dukon nyan. Keuban cara? Tasie unta 10 boh. Lheueh tasie unta 10 boh, taglok-glok lom. Tatuka antara nama Abdullah dan unta. Teupo nan teubiet teuh. Oh, jeuet. Glok-glok. Glok-glok ka 10 boh. Peusapat 10 boh unta lawan deungon saboh nan Abdullah. Glok, glok, glok. Prang brok. Antara 10 boh unta lawan saboh nan Abdullah, nan Abdullah lé teubiet. Nan unta 10 boh lawan ngon nan Abdullah saboh, nan Abdullah lé teubiet. Ka keuneuk rumoh nyoe. Abdul Muttalib ka meunyoe keuban cara. Geukheun lé ahli nujum. Nyoe Abdul Muttalib payah tamah, peue tamah? Tamah unta lom. Padub teuk? 10 boh teuk. 10 boh teuk, 10 boh teuk. Baik. 20 boh unta lawan sidroe ureueng. Glok, glok. Glok, glok, glok. 20 boh unta lawan sidroe ureueng. Brum, geurôh. Itu bilang nan Abdullah. 20 boh unta mantong lawan Abdullah, mantong meunang unta. Glok-glok lom. Tamah 10 teuk, ka jeuet keu 30. Glok-glok lom. Glok-glok lom. 30 boh unta lawan saboh nan Abdullah. Bam geurôh, itu bilang nan Abdullah. Ka paloe nyoe, nyoe ka pih. Hingga teungku hadirin ma'asyiral muslimin yang berbahagia, karena Abdul Muttalib sangat sayang kepada Abdullah, sampai troh teungku, 100 boh unta lawan saboh nan Abdullah, baru meunang Abdullah. 100 boh unta lawan saboh nan Abdullah, baru iteubiet nan Abdullah lawan 100. Meunyoe geutanyoe arisan lhèe lam gampông ka keunong laju. Limong tu grok, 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 prang iteubiet, ka keunong geutanyoe. Hore, hore, ka keunong arisan. Nyoe lawan 100 boh unta iteubiet nan Abdullah. Jadi mulai phon saat nyan, ureueng-ureueng Quraisy nyang di ateueh 10 boh aneuk bak watèe nyan, meunyoe kira-kira hana tatem sie aneuk, sie unta 100 boh. Mulai bak saat nyan, mulai berlaku sie unta 100 boh ketika watèe lheueh pertaruhan antara Abdullah dan unta. Nyan keuh phon watèe nyan mulai adat sie unta 100 boh apabila hana tatem sie aneuk. Meunyoe barokon 10 boh ka sép. Seulama kalau na Abdullah, 10 boh ka iteubiet nan ureueng. Ketika Abdullah, 100 boh gurée teubiet na unta. Sehingga bak watée nyan menjadi huköm wajéb adat di Quraisy bak watée nyan, ketika tagantoe denda, bék jadeh tasie ureuëng, sie unta 100 boh. Nyang ka neupeugah murah, demikian sayangnya Abdul Muthalib kepada Abdullah. Hadirin ma'asyiral muslimin yang berbahagia, Abdullah sangat tampan rupawan karena menjelma roh kekasih, menjelma aura kekasih Allah Muhammad yang terkandung pada dirinya. Oh, watée geujak Abdullah, ureuëng inong mandum teuglom aneuk mata. Cukup ganteng Abdullah. Kon lagée-lagée Abdullah jinoe. Watée geujak bèk angék. Peureuseh lagée bèk moto karet. Bangga. Watée geuéh Banglah jinoe, di babah beurijang-rijang di pantai. Banglah awai cukup ganteng, cukup tari. Saking tari, na nan Banglah jinoe. Jadi nyoe jaroe nyang nan Banglah. Bèk ka ngieng likot, takak ulèe keu Banglah likot. Bapreh peugah baya. Nyoe kon masalah sentimen ngon nan Banglah. Beda Banglah ayah Nabi ngon Banglah ayah pancuri. Banglah jinoe maksud jih. Banglah jinoe. Beda, beda. Karena apa? Produk mutakhir tanyoe. Thon rendah, thon tinggi. Hadirin ma'asyiral muslimin yang berbahagia. Watée nyan, watée geujak Abdullah meunyoe na awak inong, awak inong bak simpang, "Lah, godain kita dong." Ada istilah jih jinoe meunan. Tapi Abdullah tidak open. Han geuopen. "Banglah, Banglah, Banglah." Hana geuopen. Hana geuopen Banglah. Geujak geuteupeue, geuteupeue. Meunyoe jinoe Banglah jinoe. "Banglah, sini dong, beradik." Ban. Lam beradik pisang dah, dek. Atau rumoh soh dah, dek. Banglah jinoe. Banglah awai geuteupeue jinoe. Sehingga ada seorang gadis bernama Fatimah. Aneuk seorang pedagang yang sangat kaya di kampung itu. Dia merasa kesal, merasa bengek karena Abdullah menolak cintanya mentah-mentah. Ditolak mentah-mentah. Ditolak mentah-mentah diriku olehnya. Sungguh sakit, aduh sakit. Na rasa ditolak cinta, sakit kan? Meunyoe biasa jameun-jameun geukheun, cinta ditolak, cinta ditolak, duit bertindak. Dukon. Meunyoe jinoe cinta ditolak, duit bertindak. Bak ureueng inong jinoe payah keunong pelet. Peue pelet jinoe? Pelet Jepang. Asai ka keunong, wong, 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 titit. Ya, ka keunong. Asai ka meuasap punggong, ka jeuet. Ya. Gampông lôn na lheueh nikah. Ureueng inong hana jiteupeue, padahai honda nyan honda kredit. Cukup, cukup mawö. Abang nyang bang jak sabar, pakai kacamata hitam lom, lagèe ninja, lagèe Power Rangers. Sepeng. Dek, jak tamat. Ya, abang, lagèe tunggik obong. Ya. Keuban dek, tanyoe talanjutkan ke jenjang pelaminan, terserah abang aja, adik sih terima aja, Bang. Ka mat jaroe malém, peusok uncien, meunikah ijab kabul. Lheueh meunikah ijab kabul, 3 buleuen honda meununggak kredit. Trok tukang cok kredit, honda icok teungoh-teungoh. Ka habéh honda. Ban jieu lé peurumoh, "Bang, honda." "Pane honda, honda kubok." "Teuma nyan baba peureukot dari benteng nyan kan honda." "Pane kredit." 700 ribèe kujok péng. Nyang keujeuet jinoe hai dek-dek hai, adek. Adek lôn nyang inong-inong nyang mantong remaja ABG, nyoe hati-hati. Ban takalon ka meuasap punggong bèk kai tanyoe meuasap babah. Ka meuasap punggong, oh, bang nyan na honda, honda meujukat punggong. Na honda meujukat punggong noh? Honda Vision nyang meujukat punggong noh. Eh? Bèk ka bang, ta-eu Honda meuningkat, mo ka tem laju dia, ka duek aju, aju. Alah, galak takée bang. Tanyong ilèe, nyoe Honda bang, ka glah galak. Tanyong. Bèk bak dagang Honda ka na, ka ék aju ka. Nyoe lakoe lôn kaya. Kheun lom lé mak tuan. Lakoe dia lagèe Honda ceumpung. Padahai nyan aneuk nyan nyang cok nama. Nyoe. Jinoe takalon di aneuk inong meunyoe ka na Honda si abang nyan, tika u gampông, abang jipeunoh-peunoh. Piôh hai nyak hai. Pane tahu. Lôn woe di ka bada, ka piôh, ka jak-jak keunoe. Kan hana mangat, hana peue-peue ureueng gampông. Ureueng gampông si meunan, kolot ureueng gampông nyoe. Padahai si gobnyan kolot. Kolot gob. Meunyoe malam hana peue-peue, taéh inoe sigoe-goe. Taéh laju hana peue-peue inoe. Hana mangat mak ikalon lé gob. Kiban hana mangat inoe ngon ayah gata udeb meunan. Oh, rupa jih gobnyan keuneuk peutreun bak aneuk. Nyang keujeuet 'oh takalon, jinoe takalon. Nyoe aneuk nyang hana memang terpengaruh, terpengaruh, hana ipatéh ureueng chik, neukalon. Tajak jinoe keudeh u, peue nan, u Lhoknga. Tajak keudeh u Lhokseumawe, u daerah Ujong Blang. Tajak keudeh u Leupok. Neukalon teuk bak jalan, duek ngon agam meunoe. Honda cot punggong, punggong Honda ngon punggong jih meusapat. Meunoe. Peureuseh lagèe bu gapék boh panah. Nyan pat cewek. Peurumoh nyan lagèe nyan, pane meunan peurumoh. Nyan peurumoh keu meunoe tu. Nyan pih hanjeuet mumat inoe. Taneuk mumat inoe, ini mumat inoe ureueng ka tuha, ini mumat bak keuieng geukheun lé. Hana suah mumat bak keuieng, jiteupeue cit kah lakoe kèe. Kèe peurumoh kah. Bèk mumat, pat teuk mumat. Bak usoe, bak usoe likot mat, bak usoe likot mat. Masya Allah. Tapi meunyoe mantong muda, hina mumat. Hina. Bang, jeuet mumat hina dengan senang hati, dek. Kiban, mumat hina, mumat hina bang baki, oh, yuk, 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 yuk. Ta-eu teuk jiba Honda, rot-rot lobok ibu tu. Bubah Honda pih hana tajam-tajam, siploh bubah Honda. Peugah haba tot, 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 nyan dek nyan kan. Gunong Seulawah nyan ata abang nyan. Nyang utu-utu nyan, nyan ata nek abang nyan, rencana abang nek peubloe. Oh, nyan bang, ah. Ata jih mandum. Jadi na lagu jih, meunyoe mé awak inong nyang ngon Honda cot na lagu peue lagu? Jalan berlumpur, disiram hujan, hatiku hancur-hancur karena abang. Hatiku hancur karena abang, abang nan curang. Oh neuba Honda bèk tajam-tajam. Abang nan curang, oh neuba Honda dada lôn goyang. Keuban han goyang, teuma pat na lobok geurhen, cikam lé keunong. Cikam lé keunong. Cik, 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 kam, kam. Di 3 minggu kupeuplueng surèe éh nyan ka teumoh rhueng di abang sayang. Surèe. Na inoe? Na inoe model lagèe nyang peukateun? Cok parang. Kucukuk oi. Adapun peurumoh ka meunan, ya peurumoh duek meunan. Meunan duek. Nyang umat bagi hana jeuet lé. Sensitif. Peue sensitif ureueng tuha? Bèk mat bagi, mat inoe bak beutho. Bak beutho ju mat lé. Meunyoe ureueng jih jeuet tamat beurangkapat. Bak beutho duek ureueng tuha seperti luhèh. Di gampông lôn teungku keunoe keu haba karang. Pernah geujak dua ngon peurumoh bak khauri, tiba-tiba rhot peurumoh bak jalan, ili bak jalan. Gara-gara duek meunoe. Meunyoe ureueng ka lheueh meukawen, neuci peurati, neuci peurati. Nyoe kon rupa jih dusta, sut-sut haba. Peureuteh lagèe ureueng mè padé u brek. Peureuteh lagèe ureueng mè padé u keudè. Meunoe duek tu jih. Nyo kan? Ya. Droen na lé peungalaman kok, lé peungalaman droen. Geugah keu. Jadi kan? Pernah neupiké ilée peurumoh bak jalan, kiban cara? Trok bak khauri keudeh, tanyong lé ureueng po rumoh, ngon soe jak? Dua lôn. Geu-eu sidroe nyang treun. Ngon soe jak? Eh, dua lôn, ngon soe? Ma nyoe miet. Pat ma? Hana lé ka ilée bak jalan. Meugandang ngon batée phom keudeh meujalan ngon nyan. Geukawot-kawot di inong hana deuh. Nyan sabab ka tuha dan ka jeuet keu peurumoh. Meugalom jeuet keu peurumoh, meusireuk kulét kita. Alah, hati-hati ya. Abang gak mau adik lecet kakinya. Abang gak mau adik lecet kukunya. Kuku han jeuet lecet. Ini ka tuha, beuitak ganti dulu tu. Nak bagah beuitak lain. Nyoe mi meunan? Nyoe meunan? Teubeutôi jih, cinta nyan tidak mengenal usia. Semakin tuha, semakin sayang. Semakin tuha, semakin sayang. Semakin tuha, semakin rindu. Bék watée muda rindu, watée ka tuha, makin tuha, makin rindu, makin gadôh rindu. Lanjut nyan. Pulang bak Fatimah, cukup tari, watée tari lagée nyan, geukawot Abdullah, Abdullah hana geudan, kemudian geutheun gaki bak jalan. Geutheun gaki bak jalan karena merasa emosi, karena merasa marah cintanya ditolak. Eh, anak seorang saudagar. Emang siapa lo? Gua ini anak saudagar lo. Tapi Abdullah tidak pernah tergiur dengan kekayaan dan kecantikan anak seorang pedagang, anak saudagar. Karena mencari lé Abdullah bukan mental-mental ureueng inong, ureueng inong nyang murahan. Ureueng inong nyang murahan. Peuduek gaki bak jalan, teugantoh Abdullah. Ketika teugantoh Abdullah, keuneuk reubah Abdullah. Geukalon sagai u likot. Abdullah jak lom. Nyan ban Abdullah awai. Abdullah tidak pernah suka kepada perempuan. Jadi, nyang susah Abdul Muttalib. Ketika geudeungoe haba trok bak Abdul Muttalib, ka trok haba u rumoh nyoe han keuba. Abdullah cukôp jai awak inong galak. Cukôp jai awak inong galak. Ka lagée Abdullah inoe, Abdullah payah galak keu awak inong. Abdullah awai. Awak inong nyang neuk bloe Abdullah. Awak inong nyang neuk lamar Abdullah. Nyang keujak awak agam inoe nyang galak meukawen beu lagée Abdullah awai. Bék meukawen-kawen lé. Nyang thom droe tu. Bah trok lagée buntu lom. Ngerti maju ke dia? Hadirin masyarakat muslimin yang berbahagia. Ka keu watée nyan trok haba bak Abdul Muttalib, meugah Abdullah ka terlalu dicintai lam gampông sehingga ka rabuek gampông karena saking gantengnya Abdullah. Ka geukheun untuk menghindari fitnah, Abdullah payah teukawen. Ka keuh, ho tapeukawen teuma, ci jak mita bak Abdullah. Jak mita lah, geuutuslah saboh pasukan untuk jak mita saboh rabaru kepada Abdullah. Jak keudeh sampai u nanggroe Syam. Jak mita rabaru kepada Abdullah. Troh keudeh bak saboh teumpat, geukalon lé utusan, na sidroe ureueng inong nyang cukôp panyang ôk, geudong membelakangi jalan. Lalu, ketika kuda semakin datang merapat, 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 lalu ureueng inong nyang panyang ôk nyan geuplueng u dalam geutamong. Yo that-that keu ureueng agam. Ureueng inong awai. Yo that-that keu ureueng agam. Ketika geuplueng u dalam, pasukan nyang geupeurintahkan lé Abdul Muttalib untuk mencari seorang rabaru lalu beranjaklah masuk ke dalam. Trok u dalam, ketok pintoe. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aminah. Ternyata yang masuk tadi adalah Aminah. Aminah binti Wahab. Geubalek. Ayah mak Nabi nyang meusawa. Meunyoe nikah, nyan nikah di gunong. Oh, nikah di gunong, nyan. Geujaweueb Abdul Wahab dalam. "Waalaikumsalam. Peue na pakat, silakan jamé tamong dalam." Meunoe Teungku. Lôn ba utosan, lôn ba amanah daripada Abdul Muthalib. Putra amanah nyan, lôn geuyue jak kalon sidroe bungong. Lôn geuyue jak kalon saboh bungong. Geuyue jak kalon saboh bungong, nyang bungong nyan lôn kalon na bak rumoh nyoe. Keu soe? Keu soe ra barô? Ra barô bungong keu Abdullah. Abdullah deuh nyan. Hai Abdullah, aneuk Abdul Muthalib. Oh, rupa jih sampoe u nanggroe Syam meuga. Ganteng nyan Abdullah. Ganteng nyan geutanyoe nyoe meu'èt, gampông Tambo nyoe hana jiteupeue gob. Oh? Tumbo, ah, gampông Tumbo. Ilôn dari bunoe kalon gampông Tumbo. Peue makna Tumbo? Hana muphom. Geuchik mantong-mantong geupike-pike, mungken Tambo, mantong mungken pih gobnyan. Karena awai lahé gampông gobnyan geupeugah. Nyoe cit awai lôn. Geupeugah na rapai raya, mungken bisa jadi. Tapi awak droe na neupeu nan Tumbo nyang arti makna Tumbo? Hana. Ha, kadang-kadang saban lagèe lôn cit. Sejak droe cit neupeu. Padahai neupeu nan gampông droe ni droe. Tak kok salah, tapi Tumbo nyang mungken na makna, nanti tamita makna dalam kamus. Hadirin ma'asyiral muslimin yang berbahagia, kheun Abdul Wahab, jeuet Teungku neulamar aneuk lôn. Tapi aneuk lôn hana pernah ikalon donya. Aneuk lôn buta. Kok buta bunoe teugeue? Aneuk lôn buta. Hai bunoe jeuet keu lôn, aneuk lôn buta. Buta peue? Buta dalam modernisasi. Ha, hantom dikalon aneuk agam. Hantom leupah u pasai. Nyan ureueng inong awai. Beutôi-beutôi boh lampôh. Kon lagèe nyoe, ôn lampôh. Kok ketawa banget ni? Boh lampôh. Beutôi-beutôi aneuk inong nyang hana pernah teubiet u luwa. Oh, meunan, meunan. Hana peue-peue. Jeuet. Jadi, singkat kata, singkat cerita, dilamarlah Aminah ini menjadi istri daripada Abdullah. Nyan keuh cikal bakal nyang jeuet keu peurumoh daripada Abdullah, nyang jeuet keu mak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ternyata mak Abdullah, mak Muhammad nyan hana pernah geujak ngon awak agam meusidroe pih. Hana pernah. Hana pernah geutuléh surat keu awak agam meusiôn pih. Hana pernah geu-SMS awak agam meusaboh pih. Daleh keudroe jih hana HP. Hana pernah hék pacaran. Hana pernah. Geutanyoe tapeukawén peurumoh nyang kadang-kadang dua boh cowok nyan mantong meudingat. Na itu dua boh kadang. Walaupun ikheun jadikan aku yang kedua, apa ni yang kedua? Kadang-kadang yang kedua pula. Ha, ban. Tanyoe keu meuturi jinoe keu macam-macam. Pane nak meuturi lagèe uroe jih? Lagèe uroe jih jak lamar u rumoh kon. Itu nyoe meuturi peurumoh bak Facebook, bak IG, bak apa lah? Oh, bak WA, bak WA group. Bak WA nyang hana talakèe leumbot, pane meuteumé. Bak WA, bak salah sambung. Meunan nyang meureumpok peurumoh bak salah sambung. Halo, ini salah sambung. Hana hubungan salah sambung pih jeuet. Akhé buet, buet. Apa lagi, lagi? Salah sambung. Ini meuturi jinoe bak Facebook kon lagèe Abdullah. Meuturi geujak kalon. Geujak kalon pakai seulang. Seulang. Seulangké kon seulangkai. Seulangké. Na pakai seulangké nyoe? Na. Ni tahu tu, oh, lagu aku main di pedrap ni aku. Bèk, bèk, bèk. Bèk. Sabab meunyoe ka mulai lagèe nyan di pedrap, ka mulai kureueng jok seulangké. Nyoe persatuan seulangké akan bubar. Oh, ureueng ka meunegah keudroe, ada pakai seulangké lé. Bang lé droe ureueng, bang lé kai peunikah. Bang lé droe kai peunikah. Nyoe seulangké ka gadôh buet, ka tunjok. Maka harus geutanyoe berdayakan seulangké. Ya. Ka. Jinoe meuturi bak Facebook, meuturi bak HP. Jeuet. Di gampông lôn di Lhokseumawe, na nyang jitak lakoe lé cowok meuturi bak Facebook dari Medan, ijak keunoe u Aceh. Naudzubillah. Lam kama itamong. Itamong lam kama, meuturi-meuturi peugah haba bak Facebook. Lagèe nyan jiwoe lakoe, han mita, maté lakoe. Jinoe tiga-tiga nyan dalam cara. Nyoe. Maka, meuturi bak Facebook galom teuntèe jeuet keu buet. Sabab ulôn bak Facebook nyan, mata eu aneuk agam cukup ganteng. Ya kan? Sang-sang hi Roger Danuarta. Ha, atau hi Ajuma. Ajuma ada tu? Kok pelecehan begitu sih? Masalah apa diriku? Ha. Bèk neukalon bak Facebook. Bèk neukalon bak Facebook. Bak Facebook, bak WA, SMS ngon cowok aneuk hana dèm kawén. Bang, bet malam, Bang. Dah makan belum? Adek kangen malam ini, cayang. Meunyoe mantong bak Facebook, cayang, bak WA, cayang. Dah bobok belum? Jangan lupa cuci kaki, minum obat cacing, aa. Iya, aku mendengarkan kata-katamu, ee. Habéh peugah haba, cok HP. Dah sayang ya, mat istirahat sayang, moga mimpi indah untuk adik. Malam besok kita jumpa lagi ya sayang. Cok HP peuduek bak babah. Nah, na lagèe nyoe na. Di gampông nyoe na lagèe nyan. Na apa hana? Hana. Na lagèe nyoe gampông? Hana. Bit hana. Ya Allah, ya Rabbi, bit dak ngon jeuet. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana. Jeuet. Jeuet. Nak gadoh teuka gampông. Ti lagèe nyoe mandum. Idong hireuen kukutai lé nyang peugah bak babah. Roh bak kayong tok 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 lagèe nyan. Alah, ya apa boh. Nyo. Maka nyang lagèe nyan han jeuet keu buet. Han jeuet keu buet. Han jeuet keu buet. Maka lagèe Abdullah meuturi ngon seulangké, ilèe geujak seulangké, hana droe geujak meuturi, tanyoe takalon ilèe, proses lagèe tabloe boh rien. Balek keudeh, balek keudeh, nyoe padub yum. Nyoe yum ipeue dua ribèe. Pun na bocor. Bocor, cit peue bocor. Tak terasa. Peumeunan. Oh, mantap ke bang? Aku nak jadi. Nyoe. Nyoe nyang terjadi nyang seulama nyoe. Nyoe han jeuet keu buet. Maka kembali pada dasar, ureueng inong beulagèe bungong mawa. Keuban bungong mawa? Bungong mawa meudurong, susah untuk ditembus. Susah untuk ditembus. Meudurong, jaga durong. Jaga durong supaya marwah geutanyoe terjaga. Ka. Hadirin, ma'asyiral muslimin yang berbahagia, nikahlah dengan Aminah, Abdullah, lahirlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada saat Aminah mengandung usia 6 bulan, tiba-tiba Abdullah meninggal dunia. Nah, kemudian lahirlah Nabi Muhammad dengan keadaan yang yatim. Nabi Muhammad aneuk nyang yatim, lagi miskin, hareuta hana. Nabi Muhammad aneuk nyang yatim, lagi miskin, hareuta hana. Ayah neukeubah saboh jariah, limong boh unta nyang na hareuta. Ayah neukeubah saboh jariah, limong boh unta. Nabi Muhammad lahir dalam keadaan yatim. Saudara-saudara, hadirin ma'asyiral muslimin yang berbahagia, sejarah Rasulullah wajéb geutanyoe baca. Ureuëng-ureuëng nyang tem baca, ureuëng-ureuëng nyang han tem baca seulaweuet dan sejarah, ureuëng nyan ureuëng-ureuëng munafék. Ureuëng-ureuëng munafék, ureuëng yang tidak mau berselawat dan membaca selawat dan membaca sejarah Rasul. Hadirin ma'asyiral muslimin yang dirahmati Allah. Kata Rasulullah, "Barang siapa yang berselawat kepadaku, barang siapa yang memuliakan anak yatim, insya Allah dia akan bersanding bahu denganku dalam syurga." Ureuëng-ureuëng khanduri mulod, ureuëng-ureuëng peumuliaan yatim, ureuëng-ureuëng meuseulaweuet keu Nabi, nyan akan bersanding bahu dengan Rasulullah dalam syurga. Ureuëng-ureuëng nyang tem khanduri mulod, nyang keujeuet khanduri mulod, geujeumot-jeumot ni. Jeumot, rajin. Leumé khanduri mulod, meu-10, meu-20, limong boh bungkôh, meu-50 bungkôh sidroe nyoe. Bék yo nyoe. Leumé u meulatah beuleu-leu laju khanduri mulod. Ulang tahun Nabi harôh tapeurayeuk. Walaupun na nyang peugah, "Oh, khanduri mulod bid'ah," nyang peugah bid'ah nyan bék pajoh. Oh, taeu dah na ureuëng pajoh cit nyang bid'ah. Awai nyan pajoh. Bid'ah, bid'ah, bid'ah. Pakri han bid'ah péng teubiet. Péng teubiet bid'ah. Oh, bid'ah hana peubuet lé Nabi Teungku. Bid'ah terbagi dua, bid'ah hasanah dan bid'ah dhalalah. Nyang hana peubuet lé Nabi bid'ah. Carông. Nyang pakai kamera nyan, nyang buet Nabi nyang bid'ah. Cok kamera di anggong ni. Nyoe son, nyoe son, Sontoloyo ya. Sontoloyo, son, bukan Sontoloyo. Nyoe hana pakai Nabi, kan beda peugah apa son. Cok, son nyoe tiek anggong lé. Memang pakai urusan poso tu. Dah bayu. Ha? Ka saboh, ka dua. Nabi hana pakai kolor. Hana pakai tempak. Jameun hana tempak. Tu tempak ureuëng jak meunan. Listrik hana masa Nabi. Cok listrik, pam. Prok. Ya, hana peubuet Nabi. Honda, moto, cok, tut. Tut moto. Karena Nabi hana pakai moto, pakai unta. Mé rot leumo ju, leumo. Nyoe ureuëng nyang ét antena. Bid'ah, bid'ah, pakri han bid'ah, rugoe watée khanduri mulod. Maka jinoe le ureuëng nyang siteungoh bid'ah, siteungoh kon. Khanduri mulod geuh nyan lhée boh bungkôh bu. Lhée boh bungkôh bu geumé huköm masin patah ulée. Manok pih manok ka nam goe keunong SMS bak malaikat maut. Meunoe ulée manok. Hana tuah ka tiep manok nyan maté keudroe jak teuk. Geupeugah lom bak ureuëng, "Ilôn khanduri kali nyoe cukup ikhlaih." Peue hai ikhlaih manok keuneuk maté. Geulantoe tak boh. Nyoe lagée nyoe kuluk khanduri mulod hana syafaat. Hana syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin, ma'asyiral muslimin yang berbahagia. Ureuëng-ureuëng nyang cinta kepada Rasulullah, yang pertama ureuëng nyang sering menyebut nama Rasulullah dan ureuëng nyang cinta kepada sejarah Rasulullah. Dan yang ketiga, ureuëng nyang cinta kepada sahabat dan pelaksanaan kelakuan daripada Rasulullah. Buet Rasul. Ureuëng-ureuëng nyang cinta kepada buet Rasul, sahabat Rasul, nyan ureuëng nyan akan cinta kepada Allah dan ureuëng nyan nyang paling dicintai lé Rasulullah. Nyang keujeuet na bak meuseulaweuet, peue bak meuseulaweuet? Na bak seulaweuet takheun, "Shalli wa sallim ya Rabbi, 'alan Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Yaumar Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad junjungan kami. Tuan Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad junjungan kami. Mandum geuseubut inan bak seulaweuet. Biasa kamoe ureueng jih gampông, lheueh bang lagèe nyan. Lheueh bang lagèe nyan meuseulaweuet kamoe jih. Inoe na lagèe nyan? Na. Na, alhamdulillah. Sabab na sigampông nyang lôn jak, ta-eu ureueng meuseulaweuet, na cit lagèe nyan. Ka meuseulaweuet keu peue laén teuk dang-dang ureueng geutôi seumayang, hana trok ureueng seumeujid. Lheueh geubang hana trok ureueng, siteungoh jeuem meuseulaweuet. Hai wajar. Seumeujid ureueng jak meusidroe tan, di ureueng bang pih umu ka 75 thon. Geudong bak miet meukhot-khot, meukhot-khot lé. Tu'ôt geudong lagèe jarông kilang. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sallu ala nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Mantap, ka belum peugah. Sayang, kadang-kadang dunia mumuk-muk-muk jagung, jaga kaki lagèe jarông kilang. 75 thon ureueng watèe yue bang. Aneuk muda tan. Aneuk muda, aneuk jak masa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tak tahu tadi nyawa malaikat atu. Hayya 'ala salah. Ikheun lé aneuk muda, ikheun bangon hai, ikheun lé aneuk muda. Hai, ringon soe lé keuneuk bingung waktu. Abéh geubang, soe-soe nyang deungoe bang ikheun bak ngon nyan. Busu lé. Lagèe su meutotang kan. Muu, muu. Hana buku saya, lagèe su maoh mata. Hana ureueng jak ôn gasah meusidroe pih. Geumeuseulaweuet, "Shalli wa sallim ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina." Itu nah jeuem meuseulaweuet, na geulok ulèe u luwa. Hana ka ureueng. "Shalli wa sallim ya Rabbi." Dua jeuem meuseulaweuet, hana deuh ureueng meusidroe pih. Ureueng gak woe mandum. Geupike na monster di mata. Sayang teuh. Umi, sayang teuh meunyoe lagèe nyoe keuadaan. Karena ureueng-ureueng nyang cinta kepada Rasulullah, Rasul adalah ureueng nyang paleng taat ibadah. Dubna taat Rasul, Teungku Haji, ketika Rasul mau wafat, jamaah semua di masjid menangis. Oh, geuklik bandum. Rasul tidak pernah meninggalkan salat berjamaah. Geuklik bandum. Geutanyong bak Fatimah, "Fatimah, mengapa orang di masjid menangis semua?" "Abah, orang-orang jamaah di masjid menangis karena tidak ada yang mengimami salat. Hana soe dong imum seumayang." Rasul keuneuk wafeuet. Ka laéh. Namun pada subuh terakhir itu pula, Rasul datang dengan geubalek ija bak ulèe. Geudong. Ayat hana panyang-panyang geubaca. Karena memang geupeugah lé Nabi, "Apabila kamu jadi imam, pendekkan ayatnya." Pendek saja ayat. Nyang geuamanahkan lé Rasul, geusunnahkan lé Rasul. Bèk panyang-panyang that baca ayat. Baca ayat-ayat nyang ék mantong. Kon maksud jih baca ayat nyang kulhu, kulhu, dua boh ayat kulhu, tapi kon meunan. Nyang ék, bèk mentang-mentang kadang geutanyoe sigoe-goe jeuet keu imum, putôh droe keu imum. Nyoe kon keu imum dasar nyoe han paih bai kalon keu kèe, hayeu that gampông nyoe, paleng malém gampông nyoe. Laén paleng na malém-malém pateue. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Lagèe awak Arab. Ya, awak Arab. Baca Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Amin. Habéh surat Yasin, ikheun lé ngon, "Hai Teungku, sang glasah jih kanca, Teungku." Habéh surat Yasin tabaca ngon surat Kahfi. Rakaat pertama baca surat Yasin, rakaat kedua baca surat Kahfi. Glasah jih kanca, jeuem Maghrib belum lheueh. Hanjeuet. Geutanyoe hanjeuet, hanjeuet sombong, hanjeuet riya. Jeuet keu imum biasa mantong. Tapi mentang-mentang jeuet keu imum, sang-sang geutanyoe paleng hayeue lam gampông nyan bèk. Ban hana iboh keu teungku imum, ka taboh mic. Tiga hana iboh geutanyoe keu teungku imum, hana yue dong ukeue, ka taboh mic. Na ladôm lagèe nyan, hana yue dong keu teungku imum seupôt jôk, bucong bah kujak di seupôt singoh. Jadi, nyoe buet hanjeuet peubuet. Hadirin ma'asyiral muslimin yang berbahagia, ureueng-ureueng nyang cinta kepada Rasulullah, ureueng-ureueng nyang galak peubuet lagèe buet Rasulullah. Hadirin ma'asyiral muslimin, tujuan Rasulullah geupeulahé lam donya nyoe geu-utus lé Allah apa? Liutammima makarimal akhlak, untuk menyempurnakan akhlak manusia. Akhlak Rasul cukup gèt, akhlak Rasul cukup sempurna. Akhlak Rasul cukup santun. Saban lagèe Abdullah. Nabi orang yang paling sabar. Nabi orang yang paling jujur. Sehingga Nabi Muhammad digelar dengan Al-Amin. Jujur. Jujur. Nabi ketika berdagang, ketika geubloe kaméng, geutanyong bak po, padub yuem kaméng nyan, adak istilah surah ada jinoe, yuem kaméng nyoe 100. Padub lôn peubloe? Nyan teuseurah droe, kan padub nyang jeuet lôn peubloe. Neupeubloe meu-120, 120 peubloe, hana geupeubloe leubeh daripada nyan. Kon lagèe geutanyoe jinoe. Geutanyoe beudagang jinoe, neu, bak keudè tajak. Padub yuem bajèe, bang? Nyoe yuem bajèe, 250 ka. 250, nyoe. Teuma meu-150, hanjeuet leubeh, bang. Hanjeuet ka, nyoe jak bak. Oh, jak bak. Nyoe, kon 150 mantong, atau 140. Hanjeuet. Pangkai. Padahai bajèe yuem 25 ribèe. Pangkai. Hanjeuet ka bang hai, meu-140 ka jeuet nyan. Bèk ka beusumpah ku pangkai 100. Beuidak geulanteue, ka beuidak geulanteue. Ka nyan, Rasul hana meunan. Padub neuyue bloe, lagèe nyan bloe. Geutanyoe le that pajoh laba jinoe. Nyang keujeuet hana seujahteura lam udép teuh. Liutammima makarimal akhlak, menyempurnakan akhlak manusia. Akhlak Nabi cukup gèt. Kafé, Yahudi, ijak u rumoh, ijak u rumoh, lheueh geubi teumpat éh lé Nabi, hana pat, hana pat éh, geubi tumpangan padahai nyata-nyata Rasulullah tahu itu bahwa Yahudi. Nginap di rumah Rasul. Ketika nginap di rumah Rasul, sakét ék malam, sengaja hai jibi lawét, itoh lam rumoh Rasul. Lheueh itoh ék ka, lheueh itoh ék nyoe keuban cara geuteupeue lé Muhammad nyoe ka gura. Icok asoe, icok asoe, ibrét ék. Ék pih ék cirét. Meuyili teuma saboh rumoh. Bak ilée bak saboh rumoh. Teubiet beungoh. Tanyong bak Rasul. Nyoe Muhammad, terima kasih atas memberikan tumpangan. Gét. Oh, horot tawoe nyoe teuma nyoe jalan nyoe, jak bak rumoh ngon nyoe. Horot. Ah, neujak aju keudeh, keudeh, dan keudeh. Ujong jaroe Nabi tepat menunjuk kembali ke arah rumahnya. Ujong jaroe Rasulullah, keudeh, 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 keudeh. Menunjuk kembali ke arah rumahnya. Nyoe mukjizat Rasulullah. Jijak teubiet di Yahudi, teubiet, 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 lagèe sesuai lagèe Muhammad peugah bunoe, jalan belok kiri, belok kanan, belok kiri, belok kanan, langsung lurus, kemudian belok. Ijak, ijak, ijak. Ka siuroe seupôt ijak. Geutanyoe nyoe kok lagèe babah thot lagoe. Bai tengah, "Bak rumoh bunoe lagoe." Ka rhot bak rumoh thot lom. Oh, maju ka kon nyoe. Ijak lom, ijak lom. Ka abéh sikhan uroe teuk ijak sikhan malam. Rhot bak rumoh thot lom. Ka keuh. Geutanyong lé Rasulullah. Ka takot kali Allah lagoe. Kon Muhammad, tidak lom. Nyoe Muhammad, nyoe lagèe Muhammad. Pakon? Kon Muhammad, i dalam. Pakon i dalam? Kon i dalam na, kubah tabungan Muhammad. Udah. Kon kamoe sakét pruet lah Muhammad. Oh, jadi, kon na, dia teubiet. Jadi, Nyang keu i dalam. Peue i dalam? Ék lah. Tu ék, buti tu. Ah, geukheun bak Aisyah. "Aisyah, ci peugleh kama." Aisyah geucok ié hana bantah geupeugleh. Meunyoe rumoh tanyoe, maté mai teuh. Göt that mangat bèk ék bak kèe. Bèk ék mie na ureueng nyang paké ngon lakoe. Göt that bèk ék mie. Paké han khèe bèk ék mie, memang ék mie. Meunyoe lagèe nyoe ék mie, dah ék droe nyoe. Ngon ék mie paké. Pulang geutanyoe trok jamé meuturoe, trok jamé u rumoh, itoh ék lam kama. Keuban neukheun? Kurang aja, aneuk kurang aja. Itoh ék lam kama nyoe hana utak, hana kai meumaté geuh. Tapi Aisyah geucok ie geusiram, ék geusiram. Keupeue Aisyah hana beungèh? Nyan lagèe makarimal akhlak, cukup göt akhlak. Keumudian keu ka hék awaknyan, geucok kurma lé Rasulullah dua boh tem geujok. Kata ka hék that, ha? Cok kurma geujok dua boh tem Yahudi, nyang toh ék, nyang sumbang ék baroe nyan. Sumbang ék. Rasulullah hana beungèh keu, geucok kurma dua boh tem geujok keu awaknyan kareuna ka hék that. Geutanyoe ék tatem bi péng. Kareuna itoh ék uroe nyoe cok péng pat 200 ribèe, kareuna ka tempoh toh ék meurumoh lôn. Ék na meunan. Boh pane. Meunyoe kon parang lôn dah peuduek. Pada turun. Nggak dihi mek cukup coklat. Nan turi dihi. Nan turi dihi. Teuban dihi. Beuna. Bonsai, boneng santai. Jadi, kheun Yahudi, "Hai Muhammad, nyoe keu kamoe, beutôi? Muhammad, kamu pernah bersalah dengan Muhammad?" "Saya tidak memperdulikan apa yang Anda lakukan karena Anda tidak tahu. Makanya Anda ék-ék di rumah saya." Hai doa. "Oh ya Muhammad, bukan main akhlakmu. Kalau begitu ya Muhammad, saksikanlah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Masuk Islam. Ternyata bohong semua apa yang dibilang oleh orang, apa yang dikabarkan di sana, ternyata bohong semua. Ternyata benar Muhammad akhlakul karimah. Itu akhlak Nabi. Kemudian, akhlak Nabi keuban. Akhlak Nabi lam rumoh Nabi hana pernah karu, hana takalon piréng jipo. Hana. Hana pernah piréng teureubang. Akhlak Nabi, Nabi pernah geucok bajèe nyang beukah keudroe geuh. Nabi pernah geupeurapi teumpat éh, geusampôh rumoh keudroe geuh. Nyan seorang rasul. Bahkan Nabi pernah geuwoe poh 3 malam, hana geubuka pintoe lé Aisyah, geuéh ikeue peulampé rumoh. Lakoe droe na nyan. Woe teungoh malam, poh 3 nonton bola, tok-tok pintoe. "Hei, Farid! Hai, Farid Hitam! Ka buka pintoe! Hai, nyang ma keuh! Bèk ka éh lé, ka buka pintoe! Hai, burông kru-kru, ka buka pintoe!" Meunyoe han buka pintoe, han buka pintoe, kutot rumoh. Lakèe teuk rumoh. Rasulullah geuéh ikeue pintoe. Beungoh uroe. Ah, geubuka pintoe lé Aisyah. Ketika buka pintoe lé Aisyah, geukalon Rasulullah ikeue pintoe. Geulakèe meu'ah Nabi bagah-bagah. Nabi nyang lakèe meu'ah. "Aisyah, tapeumeu'ah desya lôn, tapeumeu'ah keusalahan lôn, teuledor lôn. Beukam teulat lôn woe, sehingga lôn éh bak babah pintoe. Kareuna lôn tok-tok pintoe gata hana jaga, ka teungeut poh 3 malam. Tapeumeu'ah, Aisyah." Rasul nyang lakèe meu'ah. Lakoe tanyoe geuwoe jak nonton bola. Itiyoe teungeut teuh. Meunokon hana teungeut, tapeuteungeut aneuk miet ilèe. Ka teungeut aneuk miet. Geuwoe nyan ka jaga dulu. Meukeudua goe jaga teuh. Jadi, geutok-tok pintoe pajan jaga teuh. Nyang ka jadi. Seandai jih pih teulat tabuka pintoe, ah, tabuka pintoe, na meugeudang teungoh jeuem. Nyang paléng na ngon bosok nyan deh. Meusapat keudeh bak guci. Nyan lakoe geutanyoe. Tapi Muhammad neukalon. Nyan meunyoe na lakoe-lakoe lagèe nyoe, neupeutheun. Neupeutheun. Ha? Meunyoe na lakoe-lakoe lagèe contoh Muhammad bunoe, Nabi Muhammad, göt akai neupeutheun. Tapi meunyoe lakoe-lakoe lagèe musoh geuwoe poh 3 malam tu, geutok-tok pintoe, hana jaga, kum, geutok pintoe, nyan neupatéh lôn kan? Neupatéh lôn, nyan lôn pih akai. Meunyoe maté tanoh. Ya, meunyoe maté dah. Nah, mana tanoh banyak maté. Hadirin ma'asyiral muslimin, jadi nyoe keuh akhlakul karimah. Kemudian yang kedua apa lagi? Rahmatan lil alamin. Apa itu? Menjadi rahmat sekalian alam. Ngon geupeutreun Nabi, Umat Islam menjadi rahmat. Umat Islam adalah umat yang pertama tamong syurga mi, walaupun geutanyoe umat yang paling akhir zaman, tapi geutanyoe yang paling awai tamong syurga. Padahai meuribée thon, meuribée abad, na Nabi Adam, na Nabi Idris, na Nabi Nuh, na Nabi Daud, terakhir Nabi yang ke-20, 22, ha? Muhammad 22? 20, 20, kon 23? 23 tau? 24 tau? Ha? Musa. Sita. Isa. Nabi Isa. Ha? Nabi Isa yang ke-25, Nabi Muhammad. Pada abjad yang paling akhir Nabi 25 Muhammad. Tapi yang awai tamong syurga geutanyoe. Nyan spesial, rahmatan lil alamin. Pulang. Nabi Muhammad nyoe, umat Nabi Muhammad nyoe awai tamong syurga, kemudian amal daripada umat Nabi Muhammad nyoe ringan-ringan saja untuk ampun dosa. Ampun dosa ngon zikir. Subhanallah, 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 ka ampun dosa. Nah? Na sidroe ulama masa Nabi Musa. Geupeubuet amai geumeuratéb 1000 thon. Meurumpoklah ngon Nabi, ngon malaikat. Ulama nyoe ulama sufi tasawuf, geumeuratéb lam guha 1000 thon. Geukheun lé malaikat, "Hai Teungku, droeneuh meuratéb ka 1000 thon lam guha." "Nyo." "Kiban kira-kira balasan Allah terhadap amai lôn nyoe?" Geutanyong. Dum na pahala nyang geubri lé Allah. Dum na. Nah, amal droeneuh mantong kureueng. Kureueng amai lôn. 1000 thon lôn meuratéb lam guha batée, kureueng, kureueng. Amai droeneuh sadub ngon saboh boh rorom nyang dikhanduri lé umat Nabi Muhammad lam puasa. Na mangat hana umat Nabi Muhammad? Igob 1000 thon di ureuëng laén dimeuratéb lam guha batée, sadub ngon pahala geutanyoe saboh boh rorom tameuseudeukah ie u meunasah lam puasa. Na mangat? Mangat jeuet keu umat Muhammad, maka harôh syukur geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Adak meukira jeuet keu umat Nabi Adam, treb lom. Treb lom. Makajih bèk beu-beu neuseudeukah, neuseudeukah laju. Oh, nyoe panitia ka lheueh meuedan kotak amal lom. Le that pahala dia meuseudeukah, bèk beu-beu. Seudeukah nyan adalah untuk peutulak bala dan untuk tamah umu mungkin. Beureukat umu bila Allah seudeukah. Nah, hadirin ma'asyiral muslimin yang berbahagia. Geutanyoe umat Nabi Muhammad nyang awai tamong syeuruga, rahmatan lil alamin, rahmat bagi sekalian alam. Nabi Muhammad watée ubit geuhnyan awan jijak, jijak. Rahmatan lil alamin, awan nyang jijak ateueh langét nyan di mana Nabi Muhammad na di bawahnya juga memayungi teman-temannya yang ada di samping. Watée geuduek lam kawan ramé Nabi Muhammad, hana ikab lé nyamok. Keutika na geuhnyan hana ikab lé nyamok, ngon geuhnyan pih hana ikab nyamok cit. Nyan rahmatan lil alamin. Nabi hantom neumeuleumpah, malam uroe silama-lama. Neuseumeungeup Nabi hantom, rok-rok jameun sipanyang masa. Lalat nyamok pih hantom rhot, nibak tuboh nyang mulia, neutoh iék tan beukasan, keuleubihan di Maulana. Watée neuduek lam kawan le, manyang baho di Maulana. Rasulullah nyamok hana ikab. Rasul hana pakai unta atau ubat nyamok. Dan nyang duek di sampéng Rasul, Nabi Muhammad paleng ganteng ureueng. Nyang duek di sampéng Nabi Muhammad pih ikot ganteng. Ka lagée ureueng ganteng bak geutanyoe inoe. Ureueng ganteng sidroe, ureueng runyoh sidroe. Keutika geutanyoe ureueng runyoh duek di sampéng ureueng ganteng, ureueng ganteng tamah ganteng, ureueng runyoh seumaken runyoh. Maté meunoe babah dulu, he, lagée jeuet purée. Nabi Muhammad soe nyang duek nyang ureueng ganteng, nyang ganteng ureueng nyan, menebarkan kegantengan. Ha, itu adalah rahmatan lil alamin. Hadirin ma'asyiral muslimin yang dirahmati Allah. Tiga hal yang disampaikan. Yang pertama, orang-orang cinta kepada Rasulullah itu orang-orang yang selalu berzikir, berselawat kepada Rasulullah. Orang-orang yang cinta kepada Rasulullah, orang-orang yang mengikuti sejarah Rasul, orang-orang yang cinta kepada Rasulullah, orang-orang yang mencintai para sahabat dan perlakuan daripada Rasul. Nyan kheueh bukti cinta hari ini yang akan kita tularkan di malam ini kita bicarakan. Hadirin ma'asyiral muslimin yang dirahmati Allah, ureuëng-ureuëng nyang meuiman adalah ureuëng nyang patéh kepada Nabi. Ureuëng nyang patéh kepada Nabi, ureuëng peubuet kepada nyang kebaikan. Karena amantu billah wa bima qala Allah, amantu bi Rasul wa bima qala Rasul. Oleh karenanya hadirin ma'asyiral muslimin, hana lé tapeugét mulod sidroe teuh, tapi dengan kekompakan dan persatuan. Malam nyoe karena kekompakan dan kesatuan, maka asélah acara bak malam nyoe. Hana lé tapeugah haba meunyoe sidroe teuh, dengan kompak maka jihasé. Hana lé peugét dakwah, hana lé peugét mulod beu hana kompak. Maka oleh karenanya yang paling tajaga uroe nyoe adalah untuk bahaya-bahaya yang ditimbulkan oleh orang-orang di luar Islam yang mendangkalkan akidah. Oleh karena itu, maka geutanyoe wajéb taatô keukompakan dengan al-Islamu kal jasadul wahid. Orang Islam itu ibarat tubuh yang sama. Bék saling paké, bék saling menghujat, maka kekompakanlah akan meningkatkan, mewujudkan Islam nyoe jaya. Pajan meusapat, nyoe ka lagée nyoe. Nyoe ka al-Islamu kal jasadul wahid, ureuëng Islam ibarat tuboh nyang sama. Neukalon watée dakwah lagée nyoe, nyoe galak até keudeh. Tapi até muphom bak jalan beureupakoe habéh ladôm. Wah, muphom bak jalan. Tok. Oh, tidit. Oh, bah, keumah gitu. Nyoe hana al-Islamu kal jasadul wahid. Seumangat dakwah bak malam nyoe hendaknya bisa menjadi semangat bagi geutanyoe mandum untuk menciptakan kesatuan dan persatuan antara umat Islam. Lagée nyoe kompak bak malam nyoe, sang saboh yah saboh ma di malam nyoe. Al-Islamu kal jasadul wahid. Kheun Saidina Ali, tidak sempurna iman seseorang, kamu orang mukmin, kalau tidak mencintai teman sesama mukminnya sama seperti kamu mencintai dirimu sendiri. Nah, uroe nyoe lagée nyan. Maka hadirin ma'asyiral muslimin, jaga kekompakan, jaga kesatuan, jaga aneuëk, aneuëk hana ibeuet, yue dhot bak ureuëng sampéng, jaga, saling jaga. Bék uroe nyoe aneuëk hana ibeuet. Hai. Maka hana kabeuet, kheun mai. Hai, urosan lom. Aneuëk droe urosan. Hanjeuet taduek lé, nyoe lé hana jak beuet nyoe. Meunyoe jameun ilong dah yo ku. Kon ayah droe nyang duek, ayah gob pih geuduek nyoe. Hana kabeuet lam nah hana. Yo teuka ayah gob. Inoe meunyoe geuduek ayah gob, ibi dan ibi binoe. Ibi ka pula eng ka deungon nyoe. Hana kabeuet lom. Urosan droe. Untung tiga baik. Yo, dah jinoe taduek nyoe. Nyang keujeuet, jinoe hana lé saling kekompakan. Wa tawasau bil haq, wa tawasau bil, saling memperingati dalam hak, saling memperingati dalam kesabaran. Oleh karenanya, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala melimpahkan rahmat dan karunia kepada kita di dunia ini, sehingga geutanyoe mendapatkan pahala daripada Allah dan dibalas dengan syurga pada akhirnya. Hadirin ma'asyiral muslimin yang berbahagia, terima kasih yang pertama, walaupun lôn ka lôn jak keunoe uroe nyoe, droeneuh pernah neupiléh lôn, alhamdulillah, terima kasih. Walaupun lôn hana pernah lôn jak, tapi ka neupiléh. Ka neupiléh bak jalan, di neucok. Ha, ka neucok lôn. Jadi alhamdulillah. Namun, Haji Umar hana trok-trok lôn nyoe. Haji Umar hana geumé sapeue. Meunoe Teungku. Kon Haji Umar hana mé sapeue pih. Haji Umar nyoe adalah DPD. Peue DPD makna Teungku Haji? DPD Dewan Perwakilan Daerah Republik Indonesia. Peue buet DPD? DPD buet saban lagée tuha peuet. Tuha peuet tukang kalon-kalon gisi, tukang peugah-peugah nyang salah gisi. Tuha peuet tukang peugah-peugah salah gisi. DPD nyoe tukang peugah-peugah salah kepada pemerintah, nyan salah, nyang undang-undang nyan balik, nyang undang-undang nyan lagée nyoe, nyang undang-undang nyan. Tuha peuet atau DPD nyan ibarat juri dalam konstitusi dan undang-undang. Juri. Maka jih geutanyoe hana produk anggaran, Teungku. Hana anggaran bak DPD, hana DPD jak peudong meunasah, jak peudong hana. Karena geutanyoe adalah ureuëng legislasi dan pengawasan nyang mengawasi. Ha, bah, maka jih lagée tuha peuet galak. Tuha peuet kan bak péng kan bak geuchik, bak tuha peuet hana péng kan. Beututipat tanoh lam gampông kan. Urusan geuchik. Tuha peuet kadang-kadang hana roh kan. Ijok péng lé ureuëng tipat tanoh. Bak lakée geuchik aju. Meulakak gampông laén, gampông laén, gampông laén. Gampông nyoe hana geuchik mandum-mandum ijok tuha peuet péng. Mayang cit, beungèh cit. Geuchik nyoe bogak kai tu. Yue nyoe bigak ti. Hadirin ma'asyiral muslimin, nyang keuh nyan beda geuchik antara DPD dan DPR. Orang bertanya, "Hai kana DPR? DPR sama dengan DPD, kana DPD keupeue DPR?" Beda tugas, Pak Geuchik. Pak Camat, beda tugas. DPD, legislasi dan pengawasan sesuai dengan Undang-Undang 22 di. Maka hana lagi yang namanya bersifat bantuan, tapi bersifat legislasi dan pengawasan juri. Jadi bak juri hai jok bola, Pak Geuchik. Meunyoe bak juri jok bola, pasti juri meunang dari main bola. Bak DPD hai jok anggaran, kenapa ke? DPD yang mengawasi péng negara dan undang-undang dan regulasi. Maka geutanyoe lah ureuëng nyang independen. Ureuëng tuhanya negara itulah DPD. Bukan pemain. Jadi mudah-mudahan semua sudah paham dan muphom. Mudah-mudahan menjadilah tambahan bagi kita semua. Hadirin ma'asyiral muslimin yang berbahagia, mungkin yang lôn tuan sampaikan, oh noe keumantong yang lôn tuan sampaikan, mudah-mudahan apa yang lôn tuan sampaikan nyoe menjadi mauizah, menjadi manfaat bagi kita nyoe untuk tacok taaplikasikan dalam kehidupan sehari-hari. Sigohlom geutanyoe tabeuet punggong, mari geutanyoe tabeuet jaroe, tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala beugeurida atas apa yang kita lakukan pada malam hari ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya Allah ya Karim. Wa an walidina wa an jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma zidna ilman nafi'an, fahman wasi'an, wa rizqan halalan thayyiban wa anta khairur raziqin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Saudara-saudara hadirin masyarakat muslimin, oh noe keumantong yang kita sampaikan, akhir kata, kalau pedang melukai tubuh, masih kan ada harapan sembuh. Tapi kata lukai hati, ke mana obat hendak dicari? Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.